Pamiarsa, pemerintah Kabupaten Buleleng tambih sampun awarsa kakirangan kawéntenan PNS. Silih tunggilnyané sané rauh saking formasi sektor kesehatan. Parindikan inucap kacihnayang saking makudang-kudang pamargi parekrutan calon PNS, kauningin kantun akéh kapanggih formasi sané kosong, pamekasipun dokter spesialis. Sakadi ring parekrutan warsa 2021 sané lintang, Pemkab Buleleng molihang selah 231 formasi. Nanging wantah 212 formasi sané sampun kadagingin. Selanturnyané, 19 formasi tiosan kantun kosong nénten wénten pelamar. Wilangan selah sané kosong inucap luiré perekam medis, dokter spesialis, saha jabatan fungsional. Bupati Buleleng Putu Agus Suratnyana maosang, paiketan dané setata mautsaha antuk ngusulang formasi lowong inucap majeng pemerintah pusat, taler nglimbakang program pendidikan ring perguruan tinggi negeri, perguruan tinggi swasta sané wénten ring Buleleng. Pangupaya inucap mabuat pisan, santukan formasi tenaga medis miwah dokter spesialis kabuatang ring sajeroning nincapang kualitas ayahan kesehatan majeng krama. Pasti diusulkan kembali karena memang ada apa namanya, adik-adik yang tidak melamar, kosong, spesialis, saya usahakan ya. Karena memang dari beberapa universitas juga sekarang sudah mulai menambah program sekolah spesialisnya dan lebih banyak. Harapan saya 2-3 tahun ke depan sudah lebih mudah dalam menerima dokter-dokter spesialis. Komang Yuda, Bali TV.